Frères et sœurs bien-aimés, aujourd'hui nous nous unissons en prière pour consacrer cette nouvelle semaine entre les mains du Seigneur. Le psaume 37 nous dit « Remets ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, et il agira. » Le psaume 37 nous assure que Dieu guidera nos pas, qu'il nous protégera et qu'il nous conduira à la victoire. Tout comme il a été fidèle par le passé, il le sera encore aujourd'hui. Il nous fortifiera, nous délivrera du mal et nous mènera aux conquêtes qu'il a déjà préparées pour nous. Si vous, ou quelqu'un que vous aimez, ressentez le besoin de protection, de victoire et de direction divine pour cette semaine, laissez un prénom dans les commentaires. Prions ensemble. Et si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne, abonnez-vous maintenant et soyez fortifiés chaque jour par la parole de Dieu. Maintenant, ouvrez votre cœur, car le Dieu de justice et de délivrance est prêt à agir en votre faveur. Mon Dieu, écoute maintenant le cri qui jaillit du plus profond de mon être. Je ne viens pas avec des mots préparés. Je ne viens pas en faisant semblant d'être fort. Je viens avec mon cœur à nu. Père, le monde est rempli de dangers, de pièges invisibles, de forces qui se lèvent sans que je comprenne d'où elles viennent. Mais je me tourne vers toi, car je sais que tu es ma tour imprenable, mon rocher inébranlable, mon bouclier au temps du combat. Seigneur, le psaume 37 me rappelle que tu es la forteresse des justes au jour de l'adversité, et c'est cela que je te demande aujourd'hui. Sois ma forteresse, mon refuge, mon abri sûr. Délivre-moi de tout mal qui s'approche, de ceux, eux qui complotent dans l'ombre, de ceux qui sourient avec hypocrisie et cachent leurs intentions sous des masques trompeurs, Seigneur. Couvre ma vie de ton manteau de protection. Place autour de moi tes anges puissants pour garder mes chemins, là où mes yeux ne peuvent voir, que ta vigilance s'étende, là où mes mains n'atteignent pas, que ton bras étendu soit présent. Tu connais les dangers qui m'entourent, les pièges que l'ennemi prépare, les paroles empoisonnées qui veulent m'affaiblir. Tu entends les conversations secrètes, tu vois les attaques déguisées, les filets cachés. Et je te supplie, avec tout le poids de mon âme, ne permets pas que je sois atteint. Anéantis les plans du mal avant qu'ils ne se réalisent. Désarme les pièges avant que je n'y tombe. Détruis les projets de l'ennemi avant qu'ils ne prennent forme. Je crois en ta justice, en ta présence constante, en ta vigilance, qui ne dort jamais. Seigneur, protège mon esprit. Ne permets pas que la peur, l'angoisse, l'inquiétude ou l'insécurité prennent le contrôle de mes pensées. Car souvent, l'attaque commence dans la tête, par le doute, par des voix qui mentent en secret, par des sentiments qui m'immobilisent. Mais maintenant, je lève un bouclier contre tout cela. Je déclare que mes pensées t'appartiennent, que mon cœur est ton territoire, que ma raison est soumise à ta vérité. Aucune flèche de l'ennemi ne pourra me déstabiliser, aucune accusation des ténèbres ne pourra me faire abandonner. Tu es mon protecteur, et sous tes ailes, je me repose. Protège aussi, Seigneur, ma maison, chaque pièce, chaque porte, chaque fenêtre. Que tes anges soient en sentinelle tout autour de mon foyer, repoussant toute attaque du mal, toute influence obscure, toute perturbation spirituelle. Que ta paix règne à l'intérieur de mes murs, que le mal n'ait aucun accès, qu'aucune malédiction ne trouve de place, qu'aucune souillure ne s'installe. Purifie mon foyer, scelle tout ce qui m'appartient avec ton sang. Je te consacre mon habitation et je déclare qu'aucune force contraire n'aura de pouvoir sur elle. Aucune présence ténébreuse, aucune énergie impure, aucune influence occulte n'aura la liberté d'agir dans ce lieu où ton nom est exalté. Seigneur, protège ma famille. Garde ceux que j'aime, même lorsque je ne peux pas être à leur côté. Protège chaque pas de mes enfants, mets un bouclier invisible autour d'eux, garde leurs allées et venues, délivre-les des accidents, des maladies, des personnes mal intentionnées. Touche chacun d'eux avec ta présence puissante, enveloppe-les de ton esprit, scrute leur cœur et révèle tout danger caché. Que le mal ne touche aucun d'eux, que mon intercession s'élève maintenant vers le ciel, et touche ta main puissante en faveur de ceux que je porte dans mon cœur. Seigneur, revêt-moi de ton armure. Place sur ma tête le casque du salut, sur mon bras le bouclier de la foi.
sur mon torse la cuirasse de la justice, à ma taille la ceinture de la vérité, à mes pieds les sandales de la paix, et dans ma main l'épée de ton esprit. Que je sois entièrement équipé contre les attaques de l'ennemi, que je ne marche jamais sans protection, que chacun de mes pas soit gardé, que chacun de mes actes soit guidé. Je refuse de vivre à la merci du mal. Je suis à toi, je t'appartiens. Et ta parole déclare que tu délivres tes enfants de la fosse, de l'épée, du piège et de la destruction. Voilà en quoi je crois, voilà où je trouve mon repos. Seigneur, je me lève dans la prière avec audace et confiance, car je sais que ta main est puissante pour me donner la victoire. Père, j'ai traversé des situations qui ont blessé mon âme, des attaques silencieuses, des paroles cruelles, des décisions injustes, des portes fermées par des hommes qui croient avoir plus de pouvoir que ta volonté. Mais aujourd'hui, je m'adresse à toi, Seigneur des armées, juge de toute la terre, toi qui sondes les cœurs et vois dans le secret. Je te supplie de m'accorder la victoire sur tout ce qui s'est dressé contre moi. Je crois que ma cause est devant ton trône et que le verdict est déjà écrit dans les cieux et personne ne peut annuler ce que tu as décrété. Donne-moi la victoire, Seigneur, dans les domaines invisibles, dans ces combats que je mène en silence, dans ces situations qui semblent sans issue. Renverse les décrets, restaure ce qui a été détruit, annule les jugements injustes, rends-moi ce qu'on m'a volé par ruse. Rétablis ma dignité, honore mon nom là où l'on m'a humilié, redresse ma tête là où ils voulaient me voir à genoux. Seigneur, je ne veux pas sortir de cette guerre simplement en survivant. Je veux en sortir debout, élevé par ta puissance, avec des témoignages éclatants de ta justice plus grande que toute injustice. Que ma victoire soit complète, qu'il ne reste aucune trace d'oppression, qu'aucune ombre de douleur ne subsiste, que tout ce qui a été blessé soit guéri, que tout ce qui a été volé me soit rendu au centuple, que tout ce qui semblait perdu revienne avec honneur. Car tu ne fais pas que délivrer, Seigneur, tu élèves, tu ne fais pas que protéger, tu glorifies, tu ne fais pas que défendre, tu bénis abondamment. Et c'est pour cela que je prie, c'est pour cela que je te supplie. Car ton nom est justice, ton trône est justice, ton agir est justice. Seigneur, le psaume 37 me dit qu'au temps de l'adversité, le juste ne sera pas abandonné. Et je m'accroche à cette parole comme un naufragé s'agrippe à une planche en pleine mer. Je refuse de croire que tout cela est vain. Je crois qu'il y a un but, qu'il y a un temps prévu pour chaque épreuve, et qu'à la fin, tu me délivreras. Même en période de famine, je connaîtrai l'abondance. Et cela ne signifie pas seulement une abondance matérielle, mais une abondance de paix, de soulagement, d'espérance, de foi renouvelée. C'est ce que je te demande aujourd'hui. Une abondance de délivrance dans ma vie. Que ce qui m'oppresse, aujourd'hui devienne un témoignage. Père, préserve-moi des mauvaises décisions. Dans la douleur, ma vision devient parfois floue et je risque de choisir des chemins qui ne feront qu'aggraver ma souffrance. Alors, je te supplie, guide-moi par ta sagesse. Ferme les portes qui m'éloignent de ton dessein. Empêche-moi de m'engager dans l'illusion. Protège-moi de moi-même, de mes impulsions dictées par l'anxiété, la peur ou la précipitation. Éloigne-moi des affaires douteuses, des relations toxiques, des alliances destructrices. Ouvre mes yeux, Seigneur. Donne-moi le discernement pour reconnaître ce qui vient de toi et ce qui n'est que façade. Mon Dieu, tu connais mes besoins. Tu vois ce qui manque sur ma table, dans mon cœur. Tu sais ce qui ne s'est pas encore accompli, ce qui n'a pas encore trouvé de réponse, ce qui continue de faire couler mes larmes. Et je te supplie humblement, envoie ton secours, ouvre des chemins improbables, touche des cœurs en ma faveur, utilise qui tu veux, change ce qui doit l'être. Je crie pour une délivrance financière, pour des solutions inattendues, pour des portes ouvertes, pour des opportunités que toi seul peux créer, non par mérite, mais par ta miséricorde. Délivre-moi, aussi Seigneur, de la peur de recommencer. Parfois, ta délivrance s'accompagne de changements qui m'effraient, de décisions qui demandent du courage, de nouveaux chemins qui semblent incertains. Et je reconnais que je reste souvent paralysé par la crainte de l'échec. Mais aujourd'hui,
Je te demande, arrache toute peur de mon cœur, remplis ma poitrine de confiance, que j'ai le courage d'avancer, de faire ce qui doit être fait, que je ne reste pas prisonnier du passé, que je ne m'attache pas à la douleur, que je te fasse confiance même sans comprendre le processus. Car si tu es avec moi, rien ne pourra me vaincre. Seigneur, libère-moi des paroles négatives que j'ai entendues et qui résonnent encore dans mon esprit. Des critiques injustes, des promesses non tenues, des conseils qui ont voulu me limiter. Ces mots qui ont dit que je n'étais pas capable, pas assez bon, que je n'arriverais jamais au bout. Je les rejette maintenant. Je te demande une délivrance mentale, que ta vérité efface tous les mensonges qu'on a voulu semer en moi. Je suis enfant du Dieu vivant. Je suis héritier de tes promesses. J'ai été créé avec un but. Et même, en pleine adversité, tu façonnes quelque chose de plus grand que ce que je peux imaginer. Père, même si tout autour de moi crie au chaos, je déclare que mon esprit est ancré en toi. Même si les vents soufflent fort, ma foi est enracinée dans ta parole. Même si demain semble incertain, je sais qu'il règne sur les cieux. Et c'est à ce Dieu que je confie de nouveau ma vie. C'est toi qui me soutiens, toi qui me portes quand je n'ai plus de force, toi qui me relèves quand je tombe, toi qui me secours avant même que je crie à l'aide. Et c'est pour cela que même en pleurant, même épuisé, même accablé de toutes parts, je continue de prier. Parce que je sais que ta délivrance viendra. Je ne sais ni quand ni comment, mais je sais qu'elle viendra. Et quand elle arrivera, tout prendra sens. Les jours sombres deviendront des chants de louanges. Les douleurs se transformeront en souvenirs de victoire. Et ma vie sera le témoignage vivant que celui qui met sa confiance dans le Seigneur ne sera jamais déçu. Tu es le Dieu qui délivre au cœur de la tempête, le Dieu qui agit quand plus personne ne peut, le Dieu qui transforme le désespoir en espérance. Et c'est vers toi que je crie maintenant, avec toute la foi qui me reste. Délivre-moi, Seigneur. Aujourd'hui, je m'approche de toi avec la certitude que tu es le Dieu qui pourvoit à tout. Pas seulement aux besoins essentiels, mais tu es le Dieu de l'abondance, celui qui déverse des bénédictions sans mesure sur tes enfants. Je t'implore pour ta provision, Père. Je te demande d'ouvrir les écluses des cieux et de déverser sur ma vie tout ce qui est nécessaire à ma subsistance et aussi à ma prospérité. Je ne te demande pas seulement le minimum pour survivre, je te supplie pour davantage. Je veux vivre la plénitude de tes promesses. Je veux connaître, Seigneur, la véritable abondance qui vient de toi. Je sais, mon Dieu, que tu n'abandonnes jamais les justes, que tes enfants ne mendient jamais leur pain. Et c'est pourquoi je m'approprie de cette promesse et je la déclare sur ma vie. Je crois que tu es mon berger et que je ne manquerai de rien. Je ne me contente pas d'y croire, je m'empare de cette vérité. Le manque ne fait pas partie de ta volonté pour moi, Seigneur. Et aujourd'hui, je t'invoque au nom de Jésus pour que tu révèles surnaturellement ta provision. Que les portes de l'abondance s'ouvrent dans ma vie, que les sources se renouvellent et que le flux de la prospérité ne cesse jamais. Père, je ne te demande pas seulement de combler mes besoins, mais de déverser sur moi une telle abondance que je puisse aussi être une bénédiction pour les autres. Que j'ai des ressources pour aider, pour partager, pour investir dans ton royaume. Que je sois un canal de bénédiction, de provision, de prospérité pour ceux qui m'entourent. Car je sais que la véritable prospérité ne réside pas dans ce que j'accumule pour moi, mais dans ce que je peux transmettre. Seigneur, que mes finances ne servent pas uniquement à mon confort, mais qu'elles glorifient ton nom à travers elles. Je te supplie de faire de moi une source de générosité, un instrument pour l'expansion de ton royaume. Je sais que le monde tente de me faire croire que la prospérité est inaccessible, que les rêves ne sont qu'illusions, que les justes doivent se contenter de peu, lutter pour le minimum. Mais je rejette ces mensonges, Seigneur. Je sais que la prospérité n'est pas pour les impies, ni pour ceux qui comptent sur leurs richesses ou leurs efforts humains. La véritable prospérité est pour ceux qui se confient en toi, qui cherchent ta volonté et te placent en premier. Je suis enfant du roi des rois, et à ce titre, je suis destiné à vivre dans l'abondance.
pas par ma propre force ou compétence, mais parce que tu es mon pourvoyeur. Et tu n'es pas un Dieu de manque, tu es un Dieu d'abondance. Dieu, je te remercie maintenant pour ta provision. Peu importe ce que dit le monde, je sais que tu es au contrôle. Je sais que tu agis en ma faveur, préparant le chemin de la prospérité. Je n'ai pas à craindre demain, car tu as déjà tout prévu. Je remets ma vie entre tes mains, et je crois que ta bonté et ta miséricorde m'accompagneront tous, les jours de ma vie. Là où il y a un manque, je prie pour que tu apportes l'abondance. Là où il y a de la frustration, je te supplie d'apporter la satisfaction. Là où il y a des limitations, étends, Seigneur, mon territoire. Seigneur, je te loue, car je sais qu'en toi, la prospérité est une promesse infaillible. Je crois que tu me donneras tout ce dont j'ai besoin pour vivre pleinement et devenir une bénédiction pour les autres. Merci d'écouter ma prière, de prendre soin de moi et de toujours pourvoir à mes besoins. Seigneur, je viens devant toi, prêt à t'offrir tout ce que je suis et tout ce que j'ai. Je reconnais que je ne peux plus tout porter seul. Mais, toi, Seigneur, tu es le Dieu tout-puissant, l'alpha et l'oméga, le prince de la paix. Tu es mon rocher, ma forteresse, mon refuge. Devant toi, je me tiens dans une confiance totale, déposant tout ce qui habite mon cœur, mon esprit et ma vie. Je te confie mes projets, mes inquiétudes, mes angoisses, car je sais que tu prends soin de chaque détail. Je sais que tu as le contrôle de toutes choses. Quand je regarde ma vie, je vois combien j'ai échoué en tentant de tout gérer par moi-même, combien je me suis épuisé à essayer de tout résoudre seul. Mais aujourd'hui, je te remets tout. Mon avenir, mes rêves, mes désirs, mes blessures, mes insécurités, mes faiblesses. Je ne veux rien garder pour moi, car c'est seulement en toi que je trouve la paix véritable et la sécurité profonde. Je te donne tout, Seigneur, parce que je crois que tu veilleras sur chaque aspect de ma vie. Ma confiance ne repose pas sur ce que je vois, mais sur qui tu es. Dieu, tu m'as appris dans les Écritures que si je te remets mes voies, confiant que tu agiras, je n'ai rien à craindre. Et c'est pourquoi aujourd'hui, plus que jamais, je dépose ma vie entre tes mains. Je te remets mes pas, je te remets le contrôle. Je sais qu'en faisant cela, je ne perds rien, mais je gagne tout. Car tu es un Dieu fidèle qui n'abandonne jamais ses enfants. Tu es un Dieu qui ne faillit pas, un Dieu dont le plan dépasse tout ce que je peux imaginer. Je t'offre tout ce que je suis, car je sais qu'en te confiant le contrôle, je peux vivre cette vie d'abondance que tu as préparée pour moi. Je te fais confiance, Seigneur, pas parce que je comprends tout, mais parce que je sais que tu es bon. Je te fais confiance, même quand les vents soufflent contre moi, même quand les tempêtes menacent de m'engloutir, même quand le doute veut s'installer dans mon cœur. Je sais que tu es plus grand que toutes les circonstances. Tu es plus fort que tout problème. Tu surpasses toutes mes peurs. Je te fais confiance et je te confie mon chemin. Quoi qu'il arrive, peu importe ce que les autres disent ou pensent, je te fais confiance, Seigneur. Ma confiance ne dépend pas de ce que tu fais, mais de ce que tu es. Tu es fidèle, tu es amour, tu es bonté. Il n'y a aucune malice en toi, aucun mensonge. Tout ce que tu fais est parfait. Tout ce que tu permets a un but éternel. Et c'est pour cela que je me rends à toi, non par contrainte, mais par amour. Parce que je sais que ton amour pour moi est infini. Tu ne m'as jamais abandonné et tu ne m'abandonneras jamais. Je te fais confiance car je sais que tu ne me décevras pas. Et je sais, Seigneur, qu'en te remettant tout ce que je suis, je délaisse le besoin de tout contrôler, mais je gagne la paix. J'abandonne mes peurs, mais je reçois la sérénité qui vient de toi. Je n'ai plus besoin de m'inquiéter pour demain, car tu prends soin de tout. Je te remets mes projets, mes plans, car ta volonté est bien meilleure que tout ce que je pourrais imaginer. Je te remets mon cœur, car tu le connais mieux que moi et tu l'aimes infiniment. Je te confie ma vie entière, car c'est toi qui la soutiens. Seigneur, je sais que tu es un Dieu de justice et que tu fais toujours ce qui est juste. Même lorsque le monde semble sombrer dans le chaos, même quand l'injustice règne, je sais que tu tiens tout entre tes mains. Tu es le Dieu qui voit tout. Aucun acte, aucune douleur, aucune larme ne t'échappe. Et dans ta justice parfaite, tu viens à notre secours.
Je crois, Seigneur, que ta justice triomphera, même quand tout autour semble dire le contraire. Père, tu es le défenseur des opprimés, le juge juste qui ne se laisse tromper par aucune apparence. Tu vois tout, Seigneur, rien ne t'échappe. Même quand la justice humaine échoue, toi, tu es le juge parfait. Même quand les lois humaines sont limitées, ta vérité reste éternelle et ta parole ne revient jamais sans effet. Je mets mon espoir en toi et je crois qu'au moment parfait, tu feras éclater la vérité. Rien ni personne ne pourra empêcher tes plans de s'accomplir. Seigneur, tu regardes au cœur. Tu sais qui je suis réellement. Je t'en prie, dans ta justice, couvre mes erreurs. Pardonne mes fautes. Donne-moi une nouvelle chance par ta fidélité. Je crois en ton pardon. Je crois en ta grâce, car en toi, je trouve toujours la possibilité de recommencer. Même quand le monde me juge, même quand on me condamne, je crois que ta justice est plus grande. Je t'implore ta grâce, car ta fidélité me soutient. Tu me rendras fort et me permettras de vivre selon ta volonté. Dieu, je sais qu'en toi, la justice et la miséricorde marchent ensemble. Je sais que tu es un Dieu qui ne se contente pas de juger avec équité, mais qui offre aussi le pardon et la restauration. Quand je me sens perdu, quand je me trompe, quand la vie semble injuste, tu tends la main pour me relever, pour me restaurer. Tu ne me laisses pas dans la détresse, mais tu m'attires à toi dans ta présence. Seigneur, aujourd'hui je t'implore, montre-moi ta justice, mais montre-moi aussi ta miséricorde, que je ressente ton amour, même quand je ne le mérite pas. Que ta fidélité m'enveloppe et me donne la force d'avancer. Je mets ma confiance en toi, Seigneur, car je sais que tu es fidèle. Même quand je ne vois pas la réponse tout de suite, même quand je ne comprends pas comment tu vas agir, je sais que tu es à l'œuvre. Je sais qu'en ta fidélité, tu accompliras tes promesses pour ma vie. Je crois qu'en ta justice, tu feras justice pour moi. Tu es mon avocat, mon défenseur. Tu combattras pour moi, tu me protégeras, tu me conduiras sur le droit chemin. Peu importe ce que j'affronte, je sais que ta fidélité est inébranlable et que tu ne m'abandonneras jamais. Le psaume 37 n'est pas simplement un beau texte. C'est une arme spirituelle pour celui qui choisit de faire pleinement confiance à Dieu. Ce n'est pas un psaume parmi d'autres. C'est une déclaration de foi, une proclamation de victoire, une carte pour celui qui décide de marcher par la foi et non par la vue. Il nous enseigne que, même quand le mal semble triompher, quand les injustes prospèrent et que la justice semble tarder, Dieu reste souverain. Rien n'échappe aux yeux du Très-Haut. Il voit chaque affront, chaque injustice, chaque combat secret, chaque nuit silencieuse où le cœur crie à l'aide. Et il agit. Au moment juste, il se lève avec puissance, met un terme au mal et élève ceux qui espèrent en lui. Le psaume 37 est une invitation à une confiance profonde. C'est Dieu qui nous dit « Repose-toi, je m'occupe de tout ». C'est un ordre pour calmer notre âme agitée, cesser de lutter par nos propres forces et tout remettre entre les mains de celui qui n'a jamais perdu une seule bataille. C'est une promesse vivante. Ceux qui placent leur confiance en l'Éternel ne seront pas confondus. Même dans les temps de manque, ils connaîtront l'abondance. Les pas du juste sont affermis par Dieu, et même s'il trébuche, il ne restera pas à terre, car l'Éternel le soutient de sa main. Et toi, tu as prié avec foi. Tu as crié à Dieu avec sincérité. Tu t'es abandonné, tu as cru, tu as proclamé ses promesses, et maintenant crois-le, Dieu t'a entendu. Le ciel se met en mouvement quand un enfant de Dieu crie avec vérité. Peu importe l'ampleur de la lutte, peu importe depuis combien de temps tu attends, le psaume 37 affirme que l'Éternel est la forteresse de ceux qui sont intègres dans l'adversité. Cela signifie qu'il ne fait pas que te protéger, il te fortifie, il te revêt, il te relève, il te rend capable. Il ouvre des portes là où il n'y en avait pas. Il fait taire la voix de l'accusateur. Il renverse les verdicts et transforme des situations qui semblaient sans issue. Tu ne le vois peut-être pas encore, mais la justice de Dieu est en chemin, comme la lumière du matin, lente, mais certaine, claire et impossible à arrêter. Ceux qui aujourd'hui se moquent de toi verront l'intervention de Dieu de leurs propres yeux. Ceux qui t'ont sous-estimé verront la main de l'Éternel t'élever.
Ceux qui ont voulu te faire tomber devront reconnaître que le Dieu vivant t'a honoré. Car Dieu ne faillit jamais, il est fidèle à sa parole, fidèle à ses promesses, fidèle envers ceux qui espèrent en lui avec confiance. Alors, ne te décourage pas. Ne baisse pas les bras, ne regarde pas en arrière, reste ferme dans la foi. Continue à prier, continue à proclamer, continue à faire confiance, parce que Dieu agit en ce moment même dans les coulisses de ta vie. Il touche des cœurs, il déplace des choses, il ouvre des chemins. Tu ne comprends peut-être pas tout maintenant, mais très bientôt, tu regarderas en arrière et tu diras « C'est l'Éternel qui a fait tout cela, et c'était merveilleux à mes yeux. » Si cette prière a parlé à ton cœur, écris en commentaire. Je fais confiance au Seigneur et je me repose sur la puissance du psaume 37. Et inscris aussi le prénom de ceux que tu aimes, afin que nous puissions prier ensemble pour leur protection, leur délivrance et leur victoire. Et si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne, fais-le dès maintenant. Active la cloche. Et pour recevoir les prochaines prières, et partage cette vidéo avec quelqu'un qui a besoin d'être fortifié aujourd'hui. Ici, chaque jour, tu trouveras une parole vivante qui nourrit ta foi, réconforte ton cœur et renouvelle tes forces. Que cette semaine soit marquée par la présence de Dieu dans ta vie. Que le Seigneur te défende de tout mal, qu'il te guide avec sagesse et qu'il t'honore sous les yeux de ceux qui attendaient ta chute. Que la justice du ciel l'emporte sur toute injustice. Que la faveur divine t'entoure et que tu vois, de tes propres yeux, la fidélité de Dieu s'accomplir dans chaque domaine de ta vie, car celui qui fait confiance à l'Éternel ne sera jamais ébranlé, et celui qui s'appuie sur la puissance du psaume 37 ne sera jamais confondu. Amen.